Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Imran Pasè, di mana pun Anda berada, pada sore hari ini kita bertemu kembali melalui channel YouTube Imran Pasè. Pada kesempatan ini saya ingin membuat sebuah konten video menyangkut tentang perkembangan dan isu-isu terkini yang sangat viral di kalangan masyarakat Aceh, khususnya di Malaysia dan di Kanada, menyangkut dengan aksi brutal yang dilakukan oleh seorang pemuda Aceh yang bernama Abusyik di channelnya, ataupun Musliadi bin M Jalil, yang selalu menghina ulama, membuli ulama, dan tidak segan-segan mengatakan kafir terhadap umat Islam yang ada di Aceh. Maka melalui konten saya sore hari ini, saya ingin mengklarifikasi, ingin membantah hal-hal tersebut yang videonya sudah beredar di tengah-tengah masyarakat. Saya Imran Pasè di sini di Aceh, di bumi Serambi Mekah, di bumi Sultan Peninggalan, di bumi peninggalan Sultan Iskandar Muda, di bumi aulia ini, saya ingin membantah, mengklarifikasi ataupun membalas buli terhadap Abusyik Ureueng Gasien. Mohon maaf kepada sahabat Imran Pasè semuanya dan subscriber Imran Pasè di mana pun saudaraku berada. Sore hari ini saya berbicara dalam bahasa Aceh nantinya, dan konten ini menyangkut dengan penghinaan terhadap ulama-ulama Aceh dan tokoh-tokoh Aceh yang dilakukan oleh seorang warga negara Kanada asal Aceh, yaitu Abusyik Ureueng Gasien, asal Laweueng. Pun alamat lengkap dia berasal di Gampông Sukajaya, Kecamatan Muara Tiga, Laweueng. Anak laki-laki, anak ketiga daripada almarhum Teungku M Jalil, seorang tokoh ataupun pemuka agama di Gampông Sukajaya. Walaupun anaknya hari ini sudah menjadi pengkhianat bagi umat Islam, sudah menjadi antek-antek Yahudi ataupun sudah menganut ideologi ISIS di Kanada sana, di benua ataupun di Amerika sana, jauh dari nanggroe Aceh. Jadi rakan lôn nibak seupôt uroe nyoe sira khém-khém, sira duek-duek bincang-bincang bacut saboh teuk video keu Abusyik Ureueng Gasien. Semoga Abusyik Ureueng Gasien nonton video nyoe. Abusyik Ureueng Gasien mantan pencuri, mantan ISIS, dan mantan santri, ya. Tidak bisa kita sebut lagi santri karena dia sudah menghina gurunya, sudah durhaka dengan gurunya. Lagèe nyan rakan-rakan lôn. Teuma di kalangan tanyoe Aceh, aneuk-aneuk muda, na cit nyang terpengaruh dengan bahasa-bahasa dan kalimat-kalimat yang disebarkan oleh Abusyik Ureueng Gasien. Terkadang isu yang disampaikan hana mendasar, hana jelas sumber, dan hana mupat uram ujong, disebarkan melalui video jih, video akun Facebook jih, dan video lewat channel YouTube jih untuk mengadu domba sesama bansa Aceh teuntèe jih. Penghinaan-penghinaan terhadap ulama yang dilakukan ka 5 thon nyang ka u likôt, na cit ureueng bantah, hana meucit Imran Pasè nyang bantah, ramé cit ureueng nyang bantah, nyang klarifikasi. Teuma mungkin hana viral dan hana troh bak punyueng ataupun hana troh lom bak layeue HP ureueng droeneuh bantahan-bantahan dari rakan-rakan laén. Peue makna teuma tabantah, meunyoe lagèe ureueng nyoe peugah, i ka na asèe pungo ikab geutanyoe, tanyoe hana musti tajak balah kab. Nyan haba tamsilan. Tapi uroe nyoe teungku-teungku dan rakan-rakan lôn mandum, makna tabantah melalui video saban lagèe jisebarkan fitnah, supaya adoe-adoe geutanyoe, generasi geutanyoe, generasi Aceh nyang muda-muda, nyang ban-ban rayeuk bèk terpengaruh dan bék salah pemahaman tentang video-video yang disebar lé jih. Mungkin ureuëng droe neujaga marwah, neujaga wibawa, neujaga harkat dan martabat keluarga dan hana mungkin neulakukan hal-hal nyang lagée lôn lakukan. Seubaik jih neudukong mantong. Arti neudukong, neuiem. Neuiem mantong, bék neutamah neubuli, bék neutamah neusebarkan, bék tamah neuviralkan video-video bangai nyang dipeugét oleh Abu Syik Ureuëng Gasien untuk menjatuhkan martabat ulama di Aceh. Jadi bah lôn keudroe mantong nyang bantah, hana masalah, bah dihina lôn, bah dicaci lôn, demi lôn bela ulama-ulama Aceh, demi lôn bela harkat dan martabat ulama Aceh dan lôn bela tokoh-tokoh Aceh, terutama sekali pemimpin-pemimpin GAM, tokoh-tokoh partai lokal yang dihina oleh Abu Syik Ureuëng Gasien. Hana manfaat sapeue pih dan hana syafaat sapeue pih keu geutanyoe dan keu Aceh bandum. Dan meusikrek gohlom na nyang geucok keu inspirasi ureuëng Aceh ataupun gohlom na nyang geuteubiet buku, nyang geupeugét keu buku sebagai inspirasi peudoman udeb keu ureuëng Aceh ateueh bandum video-video nyang jipeugét lé Abu Syik nyan. Hana manfaat. Video-video nyang jipeugét hana leubeh daripada broh dan hana leubeh daripada haba ureuëng pungo, haba ureuëng keucewa, haba ureuëng saraf, sesuai dengan nyang ka geuinformasikan lé rakan di gampông jih di Laweueng, watée ubeut jih mantok ulée, rhot dalam ayôn, mantok ulée, terbentur kepalanya dengan batu bata. Di saat dia dewasa, sarafnya terganggu. Nyan bak rakan-rakan lôn. Ijih bak diduek inan dalam kama nyan di Kanada, dalam kama kos nyan. Jadi bermacam pikiran-pikiran kotor, pendapat-pendapat konyol nyang diteumeung lé jih untuk disebarkan keunoe u Aceh, untuk menjatuhkan martabat dan membuat semua rakyat Aceh malu oleh sebab video dia. Tapi itu tidak akan terjadi karena cuma ada beberapa orang Aceh saja yang mau menonton video dia dan yang mau mendukung peue nyang ipeugét lé si Abu Syik Ureuëng Gasien nyan. Video lôn hana ramé cit ureuëng nonton. Tapi setidak jih lôn kon salah sidroe ureuëng Aceh nyang hina ulama. Kon salah sidroe ureuëng Aceh nyang caci ulama. Lôn hana. Lôn hanya membela, meluruskan melalui video sesuai dengan video nyang ipeugét lé Abu Syik Kanada nyan. Nyan bak rakan-rakan meutuwah. Di ureuëng droeneuh, neutimang-timang, neupike-pike, keutika ureuëng droeneuh neupeuteubiet statement, neupeuteubiet komentar-komentar untuk mendukung video jih. Karena hana efek sapeue pih peue nyang dipeugét lé jih ka sekian thon nyang ka u likot. Hana meupeungaroh sapeue pih keunoe u Aceh. Cuma jih duek lam kama sideh. Cuma pakon cit tatem bantah, pakon cit tapeugah-peugah keu jih, supaya generasi-generasi geutanyoe bék salah pemahaman. Bék sang-sang ka beutôi haba antek Yahudi nyan deungon haba ulama Aceh. Bék sang-sang ka beutôi haba ureuëng duek sampéng rumoh Cina deungon haba ulama Aceh. Jih jiduek sampéng rumoh Cina dalam komplek perumahan Cina disewa inan di Kanada. Dan di Kanada nyan ramé cit ureuëng-ureuëng geutanyoe Aceh nyang meunetap di Kanada. Na persatuan Aceh dan na masjid-masjid di daerah nyan, tapi jih meusigoe pih hana pernah bergabung sajan ureuëng Aceh, hana pernah meusigoe pih jak diskusi deungon ureuëng Aceh, hana geulakée peundapat bak jih meusigoe pih untuk geusampaikan keunoe u Aceh. Jadi, seubangai-bangai geutanyoe, seujahat-jahat geutanyoe, lôn pribadi hana pernah tahina ulama, hana pernah tacaci ulama, hana pernah tapeugabeh peue mantong fatwa-fatwa nyang ka geupeuteubiet lé ulama sinoe di nanggroe Aceh. Dari phon lahé sampoe ngon uroe nyoe, hana taboh lom nanggroe mantong meunetap dan sabe sajan ulama sinoe di nanggroe. Peue nyang akan teujadi sabe tahadapi. Dari phon lahé tang uroe nyoe geutanyoe, lôn pribadi hana tabalek lom, hana tatuka lom akidah geutanyoe deungon saboh bungkôh bu, hana tatuka lom akidah geutanyoe deungon saboh reugam péng grik. Geutanyoe teutap berpegang pada geunaréh syariat Islam, berpegang kepada Ahlussunnah, mazhab Syafi'i Ahlussunnah wal Jamaah, dan berpedoman kepada Al-Quran dan hadis, dan deungoe dan tadeungoe sabe-sabe peue nyang ka geupeuteubiet fatwa oleh ulama. Lagée nyan meunyoe lôn pribadi. Teuma meunyoe jih hana lôn tu'oh, soe gurée, pane ureuëng gurée, pat teuh jak beuet, soe peurunoe, pat kitab. Seuhingga peue mantong jipeuteubiet haba oleh jih teutap meulecehkan ulama-ulama nyang na di nanggroe Aceh. Nyang keunyoe rakan lôn, maka jih lôn Ka padub-padub goe dan padub-padub boh video lôn bantah. Lôn bantah, lôn luruskan, lôn klarifikasi. Adak pih na sibagian keucil ureuëng Aceh nyang hina lôn, nyang buli lôn, nyang caci maki, karena lôn kheun keu Abusyik. Hana masalah. Nyan resiko leubeh awai ka lheueh lôn peutimbangkan. Boh udeb boh maté, hal-hal nyang lagée nyoe lôn hana sepakat. Adak ureuëng laén hana teujeuet mungken untuk jaga maruah, lôn, lôn teujeuet. Lôn teujeuet. Barangkaban jeuet, hana masalah. Boh jih iwoe keunoe nanggroe, akan lôn cok tindakan seumampu lôn. Hana iwoe nanggroe jih bak video, lagée haba nyan cit tasesuaikan tabalah video. Jadi ureuëng droeneuh simak video lôn, bék salah peumahaman. Lôn hana berpihak keu keulompok nyoe, keu keulompok jih. Lôn hanya membela ulama-ulama Aceh. Karena video-video bangai dan video-video fitnah jih nyang dilontarkan untuk dibuli, difitnah ulama Aceh hana mungken geujak balah lé ulama. Dan dalam Islam pih hana geuyue hina menghina. Cuman taluruskan hal-hal nyang lagée nyoe supaya bék terjadi kesalahpahaman di kemudian hari. Adoe-adoe geutanyoe nyang ban rayeuk, nyang ban na HP Android, untuk ban jibuka ka leumah aju video ceurapée nyan, ban jibuka ka leumah aju video gateuk nyan, untuk jijungkat keueng keunoe dalam nanggroe Aceh. Hana peungaroh sapeue dan hana keukuatan sapeue pih sinoe di Aceh. Meunyoe memang na, lôn ilée target. Tapi kiban cit teuma nyang geupeugah haba sagai jih ka 5 thon, peugah-peugah haba sagai. Na sidroe dua ureuëng Bulut, ureuëng Pungo, ureuëng Seudé nyang peureumeun keu video jih dan geuakui peue nyang jih peugah. Mungken ureuëng nyan pih teumon lagée jih cit hana jeulaih gurée, hana mupat gurée, hana mupat meunumat. Meunyoe geutanyoe jeulaih gurée dan mupat meunumat, hana tasokong hal-hal nyang konyol nyang lagée nyan. Meunyoe Jakarta, ka na si, peue nan nyan nyang sering hina-hina Islam nyan, Permadi Arya. Ya, Abu Jahal peue nan nyan, Abu Janda. Meunyoe di Malaya na Abu Malaya, nyoe ka lam peunjara di Pidie, ka idrop. Ya, ban meunyoe di Kanada na Abu Syik ureuëng gasien. Le that Abu. Nyoe na itulok saboh teuk inoe. Abu peue nan nyan di Nagan Raya, ya. Ha, Abu Kambet peue. Kambet Ade. Ha, Abu Laôt. Nyang peuté-peuté model-model nyan cit. Jadi ho ka iman hana tatuho. Ha, ho pat imumat hana tatupat. Soe gurée hana tatusoe. Nyang keu lagée nyan. Jadi rakan-rakan lôn, melalui konten video nyoe, walaupun secara singkat, walaupun secuil, semoga ureuëng droeneuh paham peue nyang lôn maksud. Dan mohon maaf kepada semua subscriber Imran Pasè, saya membuat konten sore hari ini dalam bahasa Aceh. Jika teman-teman tidak paham, tidak tahu, tidak masalah, mohon maaf. Tapi ini yang berkaitan dengan Aceh khususnya. Terima kasih ateueh bandum nyang ka neunonton ataupun nyang ka neubagikan video lôn tuan. Dan terima kasih, saleuem bandum keu rakan-rakan nyang na di Malaysia, di Jakarta, dan rakan-rakan nyang na di benua Eropa, nyang di Amerika dan nyang di Arab Saudi, di seluruh dunia ureuëng Aceh. Lôn kirém saleuem lôn, saleuem mulia, saleuem meucén dari nanggroe Aceh keu ureuëng droeneuh. Kaseb keunoe bak lôn tuan, seupôt singoh dan meurumpok lom dalam konten yang berbeda melalui channel YouTube Imran Pasè. Nyoe lôn peugah, nyoe lôn peugah konten teuntang Abu Syik ureuëng gasien sabe-sabe, teuntée ureuëng droeneuh hana ék neunonton dan hana galak, akan bosan. Tapi nyoe lôn peugah saboh nyoe, saboh teuk nyoe khusus keu Abu Syik, karena nak sesuai dengan peue nyang ka jipeuteubiet lé jih dua uroe nyang ka likot menghina ulama Aceh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.